Nos tin un variedat hopi grandi di produkto, nos tin pa adulto, e SPF al momento ku nos tin mas haltu ta 60+, e ta protehá mas ku e ta protehá te ku 98% di e rayonan di solo. Di mucha nos tin SPF 50+, tambe ta protehá masha hopi mes. Nos tin un variedat sea di lotion, nos tin spray i di mucha tambe nos tin e famoso sticknan ku ta hopi fásil i easy pa usa. Nos tin e lip balm tambe i tambe nos tin e after sun. Un after sun ta sumamente importante tambe, pasobra tin biaha nos ta bisa, ok, no, nos ta usa e protekshon durante òf promé ku unda nos bai, sea ta parada, blamá òf deporte, kiko nos ta hasi, pero despues di solo tambe ta importante pa usa protekshon di solo i nos tin e famoso after sun gel, e bèrdè aki, pone den frigidaire i wow, e ta bai ta hasi magia. E ta keda na kada persona, ok, no, ban kuminsá asina. SPF ta e grado di kon hopi bo ke wòrdu protehá di solo. Tur produkto di ku tin SPF riba dje, bo ta wòrdu protegí sowieso. Solamente mas haltu e ta, mas mihó bo ta wòrdu protegí dor di e rayonan. Esei no ke men ku ta kada tantu minüt. Ta rekomendabel si esei ta lokual ku nos ta bin ta bisando, kòrda reapliká kada 2 ora. Esei ta lokual ku nos ta bisando, rekordando tur hende, reaplikashon kada 2 ora ta hopi importante. Si, asina mes, nos di Louvre Witec ku produktonan Banana Boat, nos kier a sigui kòrda tur hende, kòrda usa protekshon solar, solo ta hopi fuerte, kòrda riba nos chikitinnan di kas. Nos tin un variedat hopi grandi di produkto, bo por haya nos produktonan na kualkier supermerkado, mini merkado i bo botika preferí. Sigui nos riba nos página di social media, e Louvre Witec, wak unda bo por haya nos ainda weekend aki, paso ainda nos tin algun regalito ku nos tin pa regalá. Nos tin promoters nan den supermerkado, ku kompra di kualkier produkto, bo ta haya un regalo for di nos. Si, nos a bin huntu e aña aki pa promové un tiki e kuido di nos kurpa durante e temporada di karnaval. Manera nos tur sa, nos ta hopi ora riba kaya durante e parada di karnaval i e evento di karnaval i un mensahe eigenlijk pa e públiko di Aruba pa nan por kòrda pa kuida nan wowo, kuida nan oido i kuida nan kuero. Si, sigur ku si. Nos ta lokalisá na Cayana Mall, The Specialist. I nan nos por informá boso tokante di nos brilnan di solo ku nos tin. I si, pasa shop serka nos. Si, dus hopi hende ta kere ku ta pa style hende ta bisti a bril di solo, pero eigenlijk bril di solo tambe ta un ròl hopi importante den protehá e wowonan. E solo, manera nos tur sa, na Aruba sigur ta hopi fuerte durante e paradanan di karnaval tambe nos ta hopi ora tras di otro den e solo i e rayonan UV di solo ta por hasi daño na e wowo. So e importansia di bisti un zonnebril ku protekshon UV 100% ta hopi importante durante e paradanan. Klaro, tin un diferensia den kalidat, pero e importansia ta pa protehá e wowonan, tapa e wowonan di e solo i esei brilnan UV i brilnan polarized ta hasi esei. Si, dus nos ta kolaborando ku Quota International pa hopi aña kaba. Manera nos tur sa, e damasnan di Quota ta riba kaya tur aña durante e paradanan pa bende nan earplugsnan. I nos ta hasi donashon e aña aki atrobe pa por yuda promote e message aki i make sure ku tur hende riba kaya i den e parada mes tin nan protekshon di oido. E earplugsnan di mucha ta 1 florin i di adulto ta 2 florin. Si, ta super importante pa nos muchanan tambe kuida nan oido, nan oreanan klaro ta hopi mas chikitu, hopi mas sensitive na e zonidonan duru, ke men hopi importante pa mayornan take care di e muchanan.